knalpot untuk Vespa udah datang. Saatnya pemasangan dan juga unboxing dulu ding. Unboxing dulu kemudian pemasangan. Ini knalpot dari Purbalingga DRP, ntar gua kasih link lah di deskripsinya untuk pembeliannya di mana. Pelepasan knalpot lama, mekanik dari Thailand guys. Wah, Mas Udin, segala skuter bisa guys. Ini Lek, namanya Lek No, dan yang itu Mas Chandra. Wah, halo bos. Wah. Pelepasan dulu knalpot lama.
dhewe mau sing mbore mlaku.